Ia, ia le atua ele nei tula fiafi. Tele tonu fo i le ua. Bo mani e atu le mana malama ia sa tātou ulu whare fo i mana manta puai. Ia, le ngata vatu le tātou i inga ma le tātou whaafitai. Ia, le tātou whaalongolongo fo i upu fola. Ia, e pe ona au naile au whainga nuenga. Ia, mo ia marona malo. E vi ia ile atua. Ile suafa manu malola Yesu Keriso. Ia ma te ofo alofa ma whaatalo patuai. Sa moa i lau whaafonga anga le leia fiafi. Ia mai lava i o wao se i o nei. E le whangaloina le paia ma le mamalu ma walunga o le lau o le tala le lei o na tūlanga whaalupelupeina. Ia whaatalo whaatufo i pa anga o malava le kolopo. Ia i lantou fo i o muni tai. Ainga wo mai masani. Ia au ona fo i o au nai ia vi ia le tuel nei atiaf. Atalo fat fo i sunga CEO. A pengainga ia mai pureta mal falitua ia Sara mal no foalo. Ia mai se au whainga ruenga. Ia o lo ngā lua i lungo le nei au nanga. E whaaptol whantalo whaile sunga le whapengainga ia Paulo Mikaele. Ia male au nanga le RCTV Samoa. Ia e pe o le tātou ngā lue ai. Ia mwhapena foi o na whaaluai tātou proklame tātou ngā lue lungo le TV Sifuru Samoa. Ia mi ia le le. Tai na lofa mlo na ngalilei. Tai foi na whaamalo longa. Whai fo le tātou whelo ai fia nei e fiafi. Ia awale au nanga le soa tau mo Keriso mai Wellingtone. Ia o lo ngā lue fantasia i malplopo. Ia awala vale atua malona malo. Andei tu la fiafia la atu ina atu ile sunga leli awa o ia fui mono. Ia na te ina i tātou se talo. Ia o le tātou fai me fasolo ai le atu sa ma le tātou por kalame fui mono. Ia, ala tātou ifo matatalo. Mātou te vi ia o e tamā, mātou whaftaia oe o no neia wanoa wha aulo. Mo fa pe foi na ma o ma foi fa so e ala il upo le tua tala tia to e tama i fa pe na alu mal mana lo fio pa ia tama tala fa lo lo fa na i fa pe na la to lo nei no lo upo tama i fa pe na vero o fio tama o upo to fa pe na lu i tau ina o la to o la au no mo o e tama a o mane me uma i fa pe na tia tanga tala lui fo lo sa tau a o le vi inga fa fo ia tu lavele ia to Mato vi o etama. Amen, amen. Ia, ia leli. Pantalo patfolo fionga fui bono ma lor sei fua. Ia, ma lo fo so foi langi mama vi ia leli ne fia. Ia, to ele uso. Ia leli eu. Ma fo never no foi na ta. Ta ia pa anga fo ia awale le upole tu ele ni tula. Ia fa stela vele tu yo ne na va no fa pena mo. Amen. Lele ia fia mai Yesu ia. Kalau fakir na lue pea lue pea awa to titi lava ia na tawia le tatou ai ia pe na tatou va ai ia o le ngaruenga o le ngaruenga tata whainga ruenga o le whainga ruenga pe ia ia mau tau ia le au no mo vai o fa pion pai ia amen a mo mai lai le lai mo ia le tua ano fangia foi le tua le singa mai ia songa le tata tu pare mio lo e nei tato lau ele a fui mo songa ia la uli ia fangia lan fa malo longa ia wa foi le to fa foi si o malosi ia wa tu te fai o le tua malona malo ia me se foi fai nga malosi o tato wa tunu ia vi ia le o le tato pa soa nei fiafi por tanto o nanga ia ole isaia na ono lo na fai o mo o fai o poi mal ia ole fai tau masani alela fai tawina ia ole tanto tu si fai tau na nei fiafi ole tau sanga na o ti aile tupo usia na ulo aile ali o fio le no fali sili male mamalu ona pito ofu foi na tumu waile malu sa tutu se rafia la jalatane sa tofu ila toma apa awe ono
apa awe lua na ia ufiti aio na mata. O le lua na ia ufiti aio na vai. O le lua fo'i na ia lele ai. Sa bala au fo'i le tasi u whapeane. E pa ia yo vau au. Wa tumu le lalulangi umai lona mamalu. Amen. Sa lulu ina fo'i whaavai o whaitoa. I le leo o le na bala au. Sa tumu fo'i le fale i le asu. Ona o whapea tuai lea. A wea unei. A wa aia wa whano. A wa le tangata la ngutu leanga. Wa fo'i ma tau te mau whatasi ma le nuu la ngutu leanga. A wa lava wa iloa yo umata. Le tupo yova au. Ona lele mai leo ya tiau. O le tasi se rafi sa ilo na lima fo'i le malala ola. Na ia au mai le ofi ai lungo le fanta faita ulanga. Na ia whaapa i mai ai o la wutu ma whaapea mai whaauta. Ua papa iatu le nei mea i o la wutu. Wa abe se inai la wa mio leanga. Ua whaamanga loina fo'i la wanga sala. Ora u whaalongo atu ai lea le se ufonga o le li u whaapea mai. Wa i ea u te awinatu. Wa i fo'i al watu mo i mātou. Ona u whaapea atu ai lea. Wa u le nei. Ina a wina tua. Mamunia mai lea tua tusa male. Faita wina o lana fionga. Ia tu maupea ia te ia lona vi inga e whaambau. Ia o tali tonu na wailunga o le tātou screen. Le ngata le tātou tus faitau. Ia a le tātou whaasoa le nea fiafi. Whaupuina whaapea. A velo wola mo le atua. Amen. O se faitau masani fui mono. Ali tonu foi lea sa tau talangia foi la uwhainga wenga conference ale Assemblies of God in New Zealand. Amen. Yes, I went right. Ia le ali. Wa mai foi le nei fiafi ia tali tonu foi e. Ia iso na tahua mo so na ngā. Ia wa tatou ola au na mo ia mo lona malo. That's right. O le tama o Isaia. Yes. Ia. E whapele whamtalanga e whaifo mai le bala wina o le profeta o Yoelu. I le tu ainga o Utah. Ia a vea usia matupu o le tu ainga lea. Amen. Amen. O na filifili lea o le atua o Isaia e whaima profeta. Ia wa o ia o le profeta. Ta ua o le profeta matua o ia foi o le profeta major prophet. Ia o kama mātua. Ia a o skoingo Noelu ia o kama laiti. Ia aile whapea ese aile malawina. Ele whapea foi ese ai o la tautau. Amen. O no tustusinga a profeta nei e mafuai o na whaingoa. O perfetta laiti, perfetta steli. Amen. E whano fua inga tupuna mala awinai Isaia. Po hia lea sa whaima perfetta i no fua inga ne e wha. O le no fua inga usia. O le no fua inga Ioatama. O le no fua inga asa. Ia ma le no fua inga eskia. Wow. Mai lan fam talanga o le tausanga muli o le nofo inga usia. Na bala awina ia e fo ia Isaia. Awa maliu le nau Yoelu. Take over lo le Isaia ia le avea o ia ma perfetta o le tu ainga o Utah. O le winga o le suafai Isaia po le ngo Isaia o le atua o le whaoratanga. Wow. E pei o na iaile tātou whasoa neia fiafi. Ave o tātou wola ia mo le atua wa o le atua o le whaoratanga. Amen. Ia pei sau ta apopo fui mono ia wa foi le talaina o le ta autu. Ia me se foi le amtaina o le ta whasoa neia fiafi. Amen. Ia le tō malo mo le talaina mai le tā upu ni nei tūla. Ma nei a wa pe le tā ua le
ia profeta ia Isaia major prophet Eia. a tātou vava'ai la tustu singa a ne profeta Mm. tusa peu tātou vava'ai tusa o se profetanga na ilisia amen ai manei au a tātou vava'ai e teo momua le tua ia Isaia ai li whaapea na profeta Isaia li whaapea na sasa'a mai e le tua ia profetanga po visions na momoanga doe le tua i profeta pe lan ta va ai fa lan ta va ai te mini ai le vala wina i tātou i le tua e mana mia na vala aulia e tātou le tua i o tātou mola e mana mia ona i se so tanga o i tātou mo le tua tātou va ai la pe o tātou va ai le tātou tala avea lo wola mo tua ale avea la tātou wola ele mafaina nga yo mai le tua ili fa pe na fa nga ina tana pe lan tātou va ai ia fa nga ina tana te mana mia ele tua ona ngai yo i le ola tana pe lan tātou va ai e fe na vea ma wa o fe na ve tātou ma fe au ia kono ai fa pe i mau wa se nga yo ina mai le tua yo tātou ola pe tātou tātou le mai ia tamai i le afia tātou le tono le kalesia ele o mau se no fonga i laula amen o na ole ia tono la potonga ai a o te me no fo ia le lai ele se no fo a pe la un tato va ai le tato un ta upua pe un tato va ai te lesa o ngai mo me le prophet pe un tato va ai he's a major prophet ele ngata tato te va ai le ngai yo le tu le langa ni tangata pa o visions ma me va ai le ni tangata ma tatia la va pe la ta fa sole i le tula ia la fa pe tala i va pe fonta va vai ia ile fa pe ona fa mai na fo ile tua ma le tala ina mai fo ile tua o fa monia ngai lunga ni tanga ta wa le te sa mai lo ile tua sa ele ngai yo inga na tauna fa ile tua lunga tanga ya pe la tato va vai ia Isaia ele ngai yo inga sa fa pe na mana mi na fa ile tua lunga Isaia le fa tala i lo la Pio unlocks him ya foi dale amen ma taulia foi o le tusi le nei e ta ua inicio o scholar tus pa ia pe o le tusi Isaia e onos fu wono na tus o la tau la te tanunga ma la tau ma ia pe o le tusi a toa le tus pa ia a toa ai manta ile amatanga mai o le tusi Isaia se o le tusi ile mata au po todos fulu malaiwa e tala noa ile fe ngai katua yes that's it ai tala mai lole mata au po fast fulu Isaia tala noa lo ile mesia se yo ala ile mata au po onos fulu ono ole tusile ne Isaia ta ua inisio au skola e pe ola na ba ainga na tau sa o ile taimi foi le no futu poi ke viso ile tau sanga al millennium a ola na ba ainga na yele na ba ainga e yele le pese belly tu sai quanto vale ba ainga ai foi ya ai saia tau le maliwa Yesu belly lo ele o pese omo patu a tau e lo lei o ile no futu po ke viso ai fatu a maua ele au skola o le taimi tonu a le ana na bala wina ai tātou no ese watu a tau i le au ia iuteia ma liu keriso manu loa o le taimi le bala wina ai tātou o le au le kalesia watu a koe o mam koe tau lei o le ba aia Isaia i le millennium amen o le ata le tātou te vāwai ai, o le tangata, matauria te tala mai Isaia mai perfitanga. That's right. Folanga. Amen. Folanga. E a matatua i le tusia ke nese. Amen. Al tātou whaasoala le ne efiaf. O le i avea te le i ofoina
atua tātou wola po tātou tangata i le atua malona malo. E iei vaenga te tauana tātou mata. E lana e talanoa, sa whai e le atua ia i saia. Tali tonu foi, o le awa onga foi lea mo i tātou. Amen. Kalua mai la le atua i leo soifua mo le tātou wola. Ia ona ofo lole o tāua, e ave o tāola, a le o kilia mua atul vaenga mua lea. E ala i le ngaio i mai o le atua i a te tātou. O le vaenga mua, e taua whapea, ia oti o tātou tangata tuai. Our own nature must die. Ia fole si whaupunga whapea o le tinai ourselves. Ia whaato i laloina mua i tātou. E maua mai whai mua. Wha mai, o le tausanga na oti ai le tupu o usia. E fōlinga mai, sa whamoe moea i saia ia usia. Amen. Pe sa ia sona taritonunga po le me whawhewhewhe le perfeta ia usia. O le tupu le nei o usia. O le tupu lona se fulu lea le nofua inga ta vita. Po le ainga leo sa uta. Amen. O le māneia i o le amatanga o le nofua inga usia. Sai e māneia le nofua inga. Aiaia fo ina i whawhi tāu. O nana tele i mawhaia o na tāu fia. Pe solo i lalo i a whatawhai tāu langa o paala. Ai sa o le tupu na au na ma whaatua i le atua. Tali tonu i le atua. Amen. Lima sfululua tausanga o le nofua inga usia. E le o tusa o ia le tupu mua na umila na nofua inga. I le nofua inga ta vita. Le ingo ta vita. Fato a maua le tangata o lona great grandson. Tamo Manase. E lima sfululima. Lima sfululima Manase. Ai lima lua ia usia. O mai leo whaamtalanga. Ina ua whaea ina, ba ua maua lunga le tamalo le tupu. O ngā pride lola i elea. Mua, ua oso le tamalo i le mea le te tau o na tango o le alu i tutonu o le mea pa ia. Ua whaile mea le taulanga o le whaamu le taulanga o mea manongi. I tutonu o le mea pa ia. E leo se ngā wenga tau tupu. Pui mon. E le se ngā wenga tau tupu. O le ngā wenga whaosi tau langa. O le mafua anga la langa fete na ia i mawhai tau langa. Na mafua ai o na amata ina le pela la le to ina. Lua. Nga oi lo le ngā ave wha nofo e sea. Ma maniwa ia. O le tangata tuai le o le loto wha mawalunga. O le pride. Le ala mana o le atua. Ina ia. Ia oti lao tātou tangata tuai. Ai le iofo ina o tātou wola. Mo ia malona mano. Ia pisa wha popo. Pui mono. Mano, mana wha soa wā pēr tātou wawa ai tupu sia. Pēr e tā ua lona pride. O le pride a lea ngā ui ai lona. O fiu a pēr na tātou wawa ai. Pēr e tā ua tu sala lea o sawa tupu leo si e ma au mai nei mea. O a vema mea o so solo. O so solo ai la ia. Pēr na tātou wawa ai le tātou mta upua. O le so solo lana. Ia o mana mea lona saule tu e facing aluenga. Pēr tātou wawa ai ia. Ai ma nei ia wa tātou wawa ai. Ele tū lafo i ele tō. Ele tū lafo i ngā. Tele ia wanoa nā. Amen. Ai pēr na tātou wawa ai e la wa. Ia o mea ni o ma ia o foi vai te mine ia. O mea ni ma ele fa ngai nei ali tangata. Ti hanga fa mai le tu tau naru i ono le vai atu. Ele se lo fonga le lei. Pa pero na i oi. Ko mo foto. Yeah.
ta mai po fese si meu te haru ia au yo. Ia ia fa mon mone. Amen. Hallelujah. Se furu ono tau sanga usia ai avea loia matu. Wow. No winga la ele sanga tau matua. That's it. Alalanga ma nei alo na amatanga foi mo. E esele ma nei alo tanga. Ya. E ma nei alo na amatanga. Ko ele leilo na fai winga. Yeah. Ele lei foli tanga tele anga lo na amatanga. Ai leilo na fai. That's right. Usia la. Kale leile amatanga. Ai fa le tonu lo na fai winga. Ngai unga maliu. Maliu o la ele pela. Ona wa ame tu e fa nofo. Oia o le tupu. Oia o le tupu. Papena u mai tātou. I a tātou a. E maua lo tātou i le o neita la lea o le wha maua lunga. Le wha longo i whai tāulanga. Ai o le mela le nga whewhe ia i seia. Oia o le perfecta. A le wa le wha longo le li lea. I whai tāulanga e ana ngā duenga. E whawhewhea langa o so kui o le perfecta. O i o le usi o le tupu. O le onga fo i mo i seia. Ongo lefa mai i seia. Nganga wa aia i le mele ua i eita tonu o le manuman. Fa mai loa i seia. Soli. O o le tangata la mutu lea. O le tangata tuwai lea taia i seia. O le mana o le atua. Ia fasiotia le tangata tuwai. That's right. Langa lefa mai i seia. O o le tangata la mutu lea. Langa o le mātou te mau whaatasi mā tangata la mutu lea. E mā fuana, e se sele no fuanga lea. E se sele mā futanga lea mā futai i seia. O ia o le perfecta. A lea la e se sele mā futanga. E se sele kalesia le e whai e avea i seia perfect. O le e kalesia palau vali. I sa si tū whawhai ngō fia to fui mono. Nā o lefa mai, o te mau whātasi ma le nuu la mutu leanga. Amen. Se le le a tātou. So le a hikalo o solo ma upuele. That's right. Amen. O le tāo le vangalo na lua. Amen. Wale o tai loa. Ia, le tūlanga le o le vangalo na lua. E te tauanga. Na lua e mai ai le atua ia te tātou. That's right. Au mai se whaalinga mai ele. Pa mai le vanga le whai momolong vanga e lua. Nā uloa ai le ali. O a fio le no whaali i silisili. Ma le mamalu. O na pito ofu foi. Na tumu ai le malu manu. Yes. Amen. Alu mo se lungo le mauma. Dele a mai le ia tu la fono anga fia mata mo se malu o le atu. Ale ma neia ia le whainga i le atua o le la whenga inga ma mose. Ma mai le atua ia mose, ok. O le a o whaatu o i lunga o le papa. O no o tu leo oi i le vai papa. Uso le ku i le vai papa ia mose. E ku lunga o le papa. O pasi anela, o mo kaongo le ilo walo filima. Pupuni ai o mata. Langa le ma faiona e mata i lo mamalu. Wow. O e ola. Se i o pasi ia nga e sila nga i lo mai leo lo papatua. O le winga o le tala. A tātou le tu i le papa o Yesu Keriso. Wow. Ma si o mia i tātou le mana o le papa le o Yesu Keriso. Kau ke le mata i le mamalu o le atu. Yes. O le whaalinga lewa mai ia Isaia. O le anga i loa, wa lewa fia whaali mai le atua. Alanga o le se sere mafutanga le mafutai Isaia. Koe la vea koe mai o le tangata la mutu le anga. Yes. Kui mon. Peisa so soani. Amen. Manei e lo sau noa e ale i le mea nei a. Awa peon tātou wa ai i ta pertani o le vision. Na mana mea le wa ai o Isaia is a vision. Le lau wa ai le vision. A wa atu le vision. Le wa ai atu ye.
Ole vai tu o io ole tonu matangata la mutu lenga. E fai foi lana fa pe o I tatou I vai te mini a. E fai ana tatou tonu le kalesia ale ala vai. E me pe ala mata tu fai lo. E me ai taua tele le vision a wai le mo fai na fa nga ina le ola matangata pe ale le se vision a e va ai nga ia a tatou va ai foi la ia família tua if there is no vision a ele mo fai le lo mai a wa ele mo fai foi na tatou nga yoi a ele nga yoi mo na ole tu na tatou nga yoi me na ole tatou va ai lava tangata I lona lava poto I lona lava ta mai a o me foi lava me mo foi o lai fai ia o lai fa nga yoi ia mai lona lava poto mo lona lava ta mai a o te me lava la tatou te va ai le tua fa pena fa tanga le tua ia fa ali mai o ia I tatou o ia on tatou o ia matero le on tatou va ai ia wale mana o le tua ia fa ngai nai o tatou ona to te tanga fa Yesu ave lo wala mo fa pero la ia o keila I lona ia lava ma fa me le tua no fa mai au ia la awaru I la o le nofo se I fa tanga le tua ia tala no mai ia te ia le si upul fa mai sau le sau lo ma fa fole encanta e mana miena encanta I se encanta se maftanga ale tangata ma le tua ele te e tu e alua e le se maftanga ma le tua e mana o mia le maftanga ma le tua ia I loai ele tangata po fe nga yoi na yai po fe e alu na yai a pena tatou vava ai ia isaia ma le mea lewa tupu ia te ia a tatou vava ai manino it's an encounter tu sa lewa vava ai manino a ia isaia I le mea lo mana oile tua ia te ia e fai ele ngata wo tio le tua ma la gutu lenga a lewa tio le tua ma la potong ia le la tio lo la le tua ma la fenga ma le mea le mana o le tua fa pe na nga yo na ia o se lu ta foi na mo tatou a fai fi fa nga ina tatou la ia fa tanga le tua in nga yo tatou la ele ngate e fa pe na ave ese le olanga tuai o tu ina nango tuai a fa pe na fa ali mai ia te tatou amen ole ma fuanga lua le leile lua maftanga malele I fa ali mai o sa o no fuanga le o to tomo le malu lenga ia Isaia a fa pela ka ke mafuta malengo ule fa me Isaia o le mafuta I ma tangata la mutu le ele ma faila ma tanto wa fa linga mai le that's right langa le esele no fuanga le tato ke ale ma nei o le maftanga ta fo Isaia o nga wasao le no fuanga le wa yai na lue mai lole o le atua mai lole ya te ia le vision ese a fo ia wala matulanga sa wai atua mai le vision amen ya tato ia isi tangata mai le atua le vision ala ta pua I stongo man o isi fo ia mai le taimi o le ngau ta ita na le atua amen o le sa o le lene no fuanga le tate ia o le tate baba ai le ni nga lue mai lole o le atua au mai le vis o isi fo ia mo moe I fai le mit that's right te fo la nga moe le tamo ya kopo o sa o le no fuanga na moe ai o lusa ia po peteli o le fale o le atua mai moe ko alunga I sa o le maanga lunga ai tele o maanga I peteli po lusa nga sa o le leile le afo le ma amen fa penga fo inga o sau bose o mai le ayomara wa fia feinu le no that's right angai sila fia le leie mose ele ise si paua pa sanga ile atua mai mai le atua fa singo sa o ile atua le vision ya mose le la aula ala ngole to mo le bao sa o le la au ma fa sino ye o le mea ta ua le o le yai o se fa linga le anga apa mai tala tu spaia
Ale ai se whalinga, e whano la le no. That's right. O le maa neia ia, le wama ia, o mai le whalinga. Mata mata le leita ia isa ia. Ilo atu le ali, o lo o a fio ilo na nofo ali i sili. Male mamalu. Amen. Shekinah glory, o le mamalu lea. E se tangata maaya. Ai espeso a foi le taimi e fio mai ai le atua i le tangata o lo nau ia teia na mai ai le atua i ngā mamalu le taua o le Shekinah glory. Yeah. Amen. Le alanga mata ia Isaia. Yes. Ngai loa ai le whaalinga o isole. Le ai la o ua o le tangata la mutu lea. Wow. Amen. O le maenga lo na tonu. E ngā lue mai ai le atua ia te tā ua. Whai ai le o le tātau tinonga e ofo tā ua. E ta taua, le whaalinga lea. E ta taua na e mai taua ai. O le wheau, the message from God. Le le ele i, a tātou mata le, ele ai ma se upu, whakua a mai ale upu muli. A le matamatanga a Isaia, o le mata. O le iai a ke rupi. Yes. Amen. O le winga le upu ke rupi. The burning one. O le e mubu. Yeah. I la ulea pa ataboa. Amen. Fui mono. Ai se ta mata o le arefe au le mori mai. Ele tino, o le ata, po le bainga i ke rupi. Langa o tamai e tutu i lumo Yoba. That's it. Ai ele fe au le mori mai i le image po le ata o ke rupi le fai ma fe au tau mori i ai fo ia Isaia mua o le ata le ma ia tu ia Isaia o le ke rupi le fa to mata kwa ma ia le Isaia se be ka o ke rupi ma ia tu ke rupi e ono apa au o le ke rupi e toru resipito o le ke rupi. Yeah. O le maenga mua. O apa au mua. Pa mai o apa au e ufitia ai mata. Yeah. Tala noa apa au le ufitia ai mata. Tala noa i le aba ma le matau i le atua. That's it. O le message le momoni mai ia Isaia. Isaia o le o Uria, o Usia. Ele i aba, ele i matau ia Yoba le atua, le mafua angana, wa ia tango ai, wha mumea manong, ele o se ngā ruenga ia. Tang tua nala ma oe, Isaia, o apa au le ufiti ai mata le ke rupi. O lo tala noa i le aba, ma le matau i le atua. That's it. Isaia ia e aba ma ia e matau i le atua. Amen. Aue te so ia Uria, ia Usia, lango le mafua angana, o le pela Amen. o Usia. Lona lua, o apa aue lua, e ufitia ai ia ona vai. Isaia, o lo tala noa i le pa ia, ma le mamalu o le au nanga i le ali. That's it. Ia pa ia lau au nanga, ia pa ia lau samalinga. Leanga ia. Leanga wa ia Usia i to tonu o le mea sili na pa ia. That's it. E le tatau o no ia se tu. Yes. Ngā whai tau langa. Yeah. Amen. Aia vea le mea wa ia Usia le woti. Na mafua o noti. Ona wa. Le se pa ia. That's it. Le pa ia wa ai mea le tatau o no ia. Yeah. Hallelujah. Lona tonu. Pa maia. O apa awen e lua e lele ai. That's it. O loo tala noa apa au nei e lua e lele ai. O loo tala noa i le usi tai e whaia ai le tina ngalo o le atua. Isaia, e le usi tai usia. Yeah. A le whai atu i ai whai taulanga. Se whaamone mole lau sunga le tupu. Yeah. E le o sau ngā ruenga whaamua mea manomi. Yeah.
le ai le sa ngan wenga la ma to o fai tau la aya ele o se sta ia le toku ma mafu ai ona le bella lo ma tu Isaia ia avea o ma perfetta o justa Alleluia e te so fa popo mana ia mana ia lo pui mono ta ua de que rupia se rafia ma le mea le se rafia e fa peno fufi mata o fufi vai e ma le lua le a wa pena tato va ai le lua le fufi mata ma le lua le fufi vai a tato va vai o le ava ma le mamalu it's your act of worship. Yes. Tu solo act of worship le te fai e pena e ta ue le lona tonu le ta lona tonu na o le au nanga ia ia o le lona lua o le fufiai vai au nanga le ia so o le au nanga o le this your service service o nanga nai le tua e mana ia wa tono to conference le ta wa mai se ta so fai la una le act of worship le ia le I apa au e lua lai fufi mata fufi vai ma le lua la lea lai fa nga e au nai act of worship pa mai la to te lo sa mo vai te mini o fa nga uma ia apa au e e act of worship e service sai o nga le au uma I apa au mai o ai nga le ate la to ia apa au e fa o le apa au to it is your act of worship o ia fa ale lo wava o ia fa ali ele mamalu lo le mamalu le tua ina ia loa ele tangata le mamalu le tua e tau na hava a o te ia o fa nga me tangata pa au ba ina ia fa pena au ne ngalo e lola ia mele o le vala au le tua le ola tangata amen awa wa tele na serve ai ngalo e lola ia le act of worship ai pena mana ia fa malo si mai ale tua po le vision le tatu le va ia mana ia fa lo sa no ile vision pena eta uia prefeta ia mose hawa pena eta ua e ili me tau nauti ina ia ola se mea a tato va ia nauti mose something had to die in order for the vision to be fulfilled. Atato vaila oti mose. Ola mele nu tula I mayosua fa waunga wenga. Something had to die. Papena for itato something has to die first in order for the vision to be fulfilled. E level me manga mingo. Ole no na wala tata me lo no la. Le manga mia notia. Ole va no fia fa nga le tu level na fia ave le tu ya te ia le nga wenga. Le pokalamu fa pena ta pena le tu monata. Le yo ya me ale te mi lava la e fa tanga ia le fa pena oti le melena something must die in order to something to become alive pele vontato va ai ole oti Yesu ke visona something needs to die our mentality our wisdom our knowledge has to die na ia fa pena fa tanga le tua ia fa ngai nei tato fa mai seek me and you will find me sa ili me ta ona e maua le sa ili me ta mo lo loto ato ona e va ai la yo lo mamalu lo la timi di fa mai avelo wola fa mai le okay la you're ready amen ma ga ia pa so pia au tai ia mose si la fia le leia le atua do not enter into the kingdom by the law. Yes. So mafuanga nga fa ngofo le mose I ngofo ye markula fo la ngai le ma fai el tu la fono ona ulu fale o le ola fa va wow we for out price that's it mafuanga nga fa tu pa ngofo I mose ka ofe I kula fomo ai bala a winna ia Joshua la ngolonga wingo lona ingoa o le faola that's it o le faola la le na te ina I tato wow ina ia
tātou ulu whale i o I kanana, o le ata o le ola e whanama. Amen. Amen. Wow. So tawala nga o ki mo te Yeah, that's it. tawala o ki mo You te had o. to- That's it. Aia, Amen. whaatula I mai o sua o le whaola. Oh, Nga ke a wow. vea tātou I o le I kanana. Amen. Po le ola e whaamau. Nā ngai ai o le whaawinganga I o apa au. E sa o ke lea inga whaile service. O le worship. Yes. Lau taulanga osi. Lau taulanga osi. Lau taulanga tā kwai. Ma lau taulanga tui nātu. Yes. Ua whai wa lek le kiki. Ngalo e lola ia le Ngalo e lola ia le bala au. Yes. O ngai loa hai ma le whaalinga mai e li. That's it. Ile mea ke tau nga whai. Longa, o le longa wha. E ta tauanga whaapa ia ina I tātou. Amen. O le mā ngai ia. Le whai upu le tonu, le whai upu e lima. La ngofo, la hai makua mata le le I sei al mingoi. Le mingoi ai te tonu o le manu man. Yes. Ai wa ke I sei al whaalongo o kulu. Whai upu le tonu le la ua, pa mai lea. Vala au fo ile tasi ile tas. Ufa pe mai. E pa ia yo mau au. Ua tumu le lalo langi umai lona mamalu. Luluina fo I wha vai o le whaititoa. Ile leo le na vala au. Sa tumu fo ile fale ile asu. O le va ai ngale le va ai seia. That's it. Tono le manu man. Ale mele manga ia. O le la longa le leia I seia. Yes. O le bala au le au kerup. Le au sebras. Yeah. E pa ia. Kangi lo. Kangi lo o le perfecta. Kangi e sea. Wongai lo le leia. Le kulanga leia ia. That's right. O ia o le tangata lau mutu le anga. O le taimi kako sa malia e le pa ia ma le mamalu io. E malingi au tātou loi mata. That's right. Fui mon. Amen. Because we feel the presence of God. Amen. Nga la longa. Kako fitangisi lo le ma. Malingi o le tātou loi mata. Langa wale mwhai e tātou upona. Ona whamatalaina le mamalu lea. That's it. Le mawhai fo o tātou mata o na tātou mama. I le pa ia ma le mamalu. Whapenga uma I saia. Yeah. Inga wakatangi le leo o se rafi o na talinga e pa ia. Tangi lo le profeta. Aisea. Wa langona ia lunga whatawa. Yeah. Walangona ia o ia o le tangata sala. O ia o le profeta. Yeah. Fui mon. Whapena uma I tātou e teime whaamaulunga I o tātou tō whinga mo tātou walawina. Ai ngalo ia tātou. O langa o le atua ngā ke sila fia le mele I lolotu. A fia o mai lole le li. O ngaia. E le tūla fo ina e Jehova lana au no I saia. That's right. Langa o le winga le o lona ingoa. O le atua o le whaola. O le atua o le whaola tanga. Ma fuanga na ngatangi ai. That's it. Amen. Ma nei ai o salamu o salamu no furfa o wha. O uma ma ai ale toa malos. Yes. A toa male malala ola. O le ratani. O le memanga ia. Nganga kangia. Lele mai loa male keru. Male serafi. Amen. O le I tu tonu al whalapita whai po le manu manu. I tu tonu al me pa ia. E iai le mea ta o le whata whai ta uranga e whaamu ai mea manu. Amen. O le afi lea. Amen. E ta ua o le afi mai a Ioba. Wa o le afi mai a Ioba. E whaamu ai le whata whai ta uranga le o se ta uranga I papo. Amen. E le tutua e se whai ta uranga se afi. That's it. Nga ka penga mea uma. E whaatali I le afi mai a Ioba. Wow. Amen. E whaamu. Mea ngā leiga whaasala le atua. Te a se le afi e whaamu ai mea manomu. Wow. Amen. Ma fuanga nga o le lele o le seraf. Alu I fafo. Nanga o leito tonu o le marman. Na alu I fafo le whaitau langa lai fafo. O la e ola le whata whaitau langa lai fafo. Yeah. Au mai eile o le I ofi. O le I ofi.
o lo tala noa me fai ngā wenga. Amen. O mea fai ngā wenga e whao ngā ina e le fai tāulanga. A wale tāpena ina o le manu lea. O tala noa i tātou o mea whai ngā wenga. Yes. O le ata foi le mo bori mai. E le ngata ngā mai o le malala ola. O le tala lea mai I. O lo tala noa wha metafoa. Le tala noa. Ele I mawhai, tu se le o tala noa I susunu ina sao. O le whonga o Isaia, Paul Perfect. A le ata o lo tala noa I le ata o le whapa ia ina, ma le whaama maina e awala I le toto o Yesu Keriso. Nanga ele mawhai e se toto o se manu. O lo tala noa wha metafoa, le anga o le tusi o le whenga I tuai, just only a shadow, but that reality o le mele I le whenga inga fōu. O le toto o Yesu Keriso. E mawhai o na whaama maina I tātou. Amen. Le la o sa uma le malala o. Hallelujah. Langa winga anga wha pētu sa o ai whongo o Isaia. O pa whiki au Isaia. Amen. Hallelujah. Ia peita o pa popo. Amen. Mana ia lo tawa me leo la whapa ia ina. Awa I tangata whara mo levan awauna. Amen. O fisila I le tua. Wa fe o te oso I uma fua. Wa fe la whaunga ina I le tua to langa. Ai e loa o le whaatanga I le tua le awa noa le na o le te whaatali tali ni e whaapea whaatapena ina oi. O le whaatanga I le tua le teimina I le teimina te whaatali tali ai. I le whaatali tali le tua se ia matua whaale ananga. Long tangata ina. Ia e mawhai o na e oso lo to tono le ngā ruenga le tua. O to tela tangata vai teimina I o ngā o fia oso tongu fua. Leise teimina. Na nofo ai ma whaatali tali ta pena. O te whai o teimina te whaatali tali o le preparation le o le prepare o le tuene ia. Ta pena o a wale ngā ruenga. O I le whapa ia ina I tātou I le tua. Le tātou whapea o o le haere mea le whaia. Ai le loa tātou. This is preparation time. So lea mai le tu le mana lola. Leia, susuru e se mai mei e whaia tono tātou langa. Leia, tā pena le tangata. Tā pena I tātou a wale whaunga ino tātou o langa. Awa, ale ia teimini. Ale a mai le tua wanoa nei ati tātou e tā pena I tātou. Awa peon tātou wawaya. God gives you a waiting time. A tātou wawaya saunu. There was a preparation. Ele tei, ele umanoa le encounter. Posolo tongu vule there was a waiting time. O le waiting time la. Na prepare ele tua. Le nei tangata na prepare le ngata na prepare na wha mai le tua whapa e eine le tua a wale ngā ruenga pena fo I tātou whatanga te mina te iei te minei ina ia whapeo na wha mai nei tātou le tua le ngata lea prepare tātou le tua le au mai le tua le te minei ia whatanga nei tātou ina ia sa ile le upo le tua ta talo awa ina ia maua le mana la le mawhai ona whaia le ngārui Amen na ia o le malala ola fui mo e maia e whausia pe e whaia le moni meo le la au le ratami le foi masa nei tātou mo meo fuo isi la au mai le whaia ele That's amazing. Fua o le la au le ratami. Le fai ele mo le malala. Ia ngā velo le susunu le lainga ola. Ele tio whapea polala me ngā lainga. Le kulinga ele atua I Isaia. E dia. Ala kua ngofo le lo ratami. Ai o ifo ia ifo. Ia mo olema. Kukailanga me ai luka. O le winga o le tala. O le la au e tala noa ia Yesu Keriso. Amen. I lona I tu tangata leo le o Yesu. E a mai le tai foi lele tupu mai o ia pe o se ta tupu I ona luma.
e pei o le pongai le nu no mai. Yes. E tala noa la le la au, e tala noa i taipu ia Yesu. Pei la ne ye le malala ola. Pei la no uta ua. E le isusunu ina sa o lo mutu. Ai o lo tala noa fa me tafua. O nga o lo tala noa ia Yesu ke viso le malala ola. Yes. O lo na toto e mama ngalo ai i tato. Nga mita vaenga lea o le maaia i saia i pa ia ma le mamalu. O lana whaalongo i leo le au Serafi. Amen. Sa uloa lea malea. Ma le Serafi ma le malalaola. Ro tala noa i lona fufonga. Yes. Amen. Wow. Nga mita vaenga ia. Vaenga umale lima. Ila umata mata e sensi e limo. Oi foia. Oi saia. Fai lo malana tala. Wow. Lea lai whaalongo atu. Lea lai vai. Vai upu le. Ona o whaalongo. Vai. O lana ba ai pa ia. Yeah. O lana whaalongo le tani. O lana whaalongo le siu fonga o le atu. Ua pa ia foi molona fufonga. That's it. Amen. Ona o whaalongo atu lea le siu fonga o le aliu whapea mai. O ai lau te awina. Yes. Amen. O vahenga o mai. Ele ngata e tatau ona oti o tātou tangata. Tuai. O tātou loa se whaalinga mai leli. Amen. Tātou maua se wheau tau sao mai ia te tātou. Ale ngata foile. O lo tātou wola whaapa ia ina. E miti lo vahenga ia. Le nga lue mai ai le atua e fausia ai lo soifua mo tātou wola. Amen. Ona tātou i oe lo, na whaingo fie lo leo tātou i oe. Amen. Ia pesa wha popo. Amen. Ia wha uma lo leo tātou por kalami. Ei, uma taua. Amen. Hallelujah. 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 Tātou i oe lo le oai e awina. Yes. Si i lo le amalelima. Yeah. Wa ule ne, awina atu. Ha whai e whafonga mai le nei a siafi. Ngalu e te fo i le anganga o le atua i ante oe. Amen. O fia ofo foi lo soifua. Ma adel ave lo tangata i le atua. A wā ia molona malo a maua le malosi. Maua le ola. Maua le avanoa. Ma fia e whaia le talo le whao le tanga le e fia. O le te talo le. O le amatanga le luosi ngā fia ngaina. Ue e ioe o le a. E talia Yesu Keriso. Ma fa pena ona avea lo wola e tu inatu i le atua e whaia lo na whina. Ai mana ola e talia o ia i le nei a fia ki. Uma fia e whai te talo. Ai e whaate ta ima i upo le nei te talo. Amen. Kato wiko ma te talo. Whaate tele lava Yesu i lo upo le nei a fia. Whaate tele lava Yesu o no lo upo le nei a fia. Wa o ilo ai. O ilo ai. O a ua le tangata sala. O a ua le tangata sala. Ai tatala atu lo uloto i a te oi Yesu. Ai tala atu lo uloto i a te oi Yesu. O te whai ai oe. O te whai ai oe. Mo ua lii, mo whaola. Mo ua lii, mo whaola. Whawhetai Yesu lo talia ina o au. Whawhetai Yesu o no lo talia ina o au. Ma whaamangalo ina ua ngasala umala. Ma whaamangalo ina ua ngasala umalawa. Ma avea ai oa. Ma vei o au. O se tasi o lo au ainga i le lani. O se tasi o lo au ainga i le lani. Vi ia lava o Yesu. Vi ia lava o Yesu. Amene ma amen. Amen. Ta mawe whafonga. Talo le ua. Ofo ina atu lo na soifua po lo na ola. E talia ina ai o Yesu Keriso e whai mali ma whaola. Ta mawa au. Ia lo fangia lau whaamalo longa au whaamamianga. Yes. E lasi o awala te fio mai ai. Ma whaailoa ia te ia. Lo lelei mo lo matango fie. Whaongai nai lona soifua. Mo oe mo lo malo Keriso. Ma mangalo mai i mātou. Tō mau ia te oele vi ingona o Yesu. Amene ma amene. E iei vaenga e whaia. E le tangata e hati na e ailo soifua au. Whaongaina mo ia. Ai mai se fo lo soifua o le foto a amataina
ia e pe ona e talia ai Iesu Keriso le fai mali fa ola ni fiaf mo fai tau lau tus pa ia o le fai tau ina o le afionga pa ia le atua o le feta lai mai lea o le anganga o le atua ia te oe pahali sino mai fo ia te oe le mea te tau na fai la siao na awala e afio mai ai au tala noi a olo fai tau le tus pa ia mawai leo so malam anga ia ilana afionga lua tala noa e ala i stalo o lau te talo o lau tala noa lea i le atua fai tau tus pa ia o fetalai mai lea o le nganga o le atua i ante oe o lau te talo o le lua fiso ta inga lea ma le atua e te tala noa ai whailo ia te ia mea umalava ngai te mana oe e le tutuli le atua i le mawhaafonga ai i lau wala au ma lau talo tonu ia tango e tau Iesu i ses pe ona italiaina Iesu nia pia tango le tau o lo maua le tangata na te whaino ma maua le anganga e anga ia Iesu le tala noa mai e tala tuspa ia o le pale oli e la tau uma e maua anganga e ta ina mo le atua a fai fo o tau sa ili se ka le sia te ola au nai ma watu ai lo wola mo le atua ia vai se ka le sia e te sila fia ma e loa e ola ai no wanganga fa o ngai nai mo ia malona malo ia Samoa ia o tatou fa soa na nei fiat o le nanga na so tau mo ke viso mai Wellington ia e tu sai ma le au nanga ia ile tatou va se luai ia ma le Colopor Kingdom TV channel na foi se ngana wale tau tamale i Samoa ia o le mana o nga lava ale au o nanga au nei fano oe au nei fano i tatou ia fa mangalo mai le au nanga ia ia tatou moa le o lai fa bau e wala le talia o Iesu Keriso e avea ma le e ma faola so e fa afta yatu ile RCTV il fa tama ia male au fai ngā wenga pa malo ngā lue mo ia malona malo pa malo fo il TV se fulu ia aware fa salawina o nei o nanga ia tatou fai ai tatou ngā wenga mo ia malona malo maua so tatou wola maua so tatou malosi mai le ali ia matou fa te tele tamai la wa fionga nei a fiafi fa manuia se matou atunu o Samoa manatua matou palimia i lau fa malo longa fa ato toina i lau wauna wa ona tu te fai mo oi malo ia e mai se foi se o matou atunu o Samoa tama fa manuia le fatua mal no fa ta po ingo se o matou atunu ia mawalunga so viinga ai matou maua whaamnianga na o Iesu. Amen, amen. Ia mai a te ima ua nei mai le la mua, ia tō whāsai fua Samoa, manuia le nei a fiafi.